سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبكم في الدارين آمين. فأما الوالدون فتجب نفقتهم بشرطين، الفقر والزمانة أو الفقر والجنون. وأما المولودون فتجب نفقتهم بثلاثة شرائط، الفقر والصغر أو الفقر والزمانة أو الفقر والجنون. Selanjutnya, pembahasan kita ini seputar nafkah. Nah, siapakah yang wajib dinafkahi dan bagaimana bentuknya? Kemarin ada kita singgung sedikit tentang di awal itu, anak itu wajib dinafkahi. Ini selanjutnya, فأما الوالدون. فأما الوالدون ini maksudnya orang tua. فتجب نفقتهم بشرطين. Maka wajib menafkahi orang tua ada dua syarat. الفقر والزمانة, fakir dan zamanah, atau أو الفقر والجنون. Kalau yang nomor dua nih agak jarang, walaupun kada jarang-jarang banar. Jadi orang tua itu wajib dinafkahi, tapi ada dua syarat. Berarti bila syarat ini kadada, kada wajib menafkahi kuitan. Amunnya tetap menafkahi pang, itu ngarannya birrul walidain. Birrul walidain. Itulah, jadi nafkahi kuitan itu kada wajib kecuali ada dua syarat ini. Nah, jadi kada serta-merta langsung wajib, kada, ada syaratnya. Ini kan artinya bilanya ada anak nang kada menafkahi kuitan, berarti berdosa lah? Lihati dulu, dilihati situasi dan kondisinya, kada langsung. فأما الوالدون فتجب نفقتهم بشرطين. Ada dua syarat. الفقر والزمانة, fakir. Fakir ini kan, fakir ini rumusnya sama kayak di babuz zakah. Istilah fakir. Nah, kalaunya kita itu rancak fakir miskin tuh jadi kayak jadi satu itu. Tapi kalaunya dalam pembahasan fikih, fakir dan miskin ini dua kondisi yang berbeda. Miskin itu adalah kondisi di mana misalnya keperluan sehari 100.000, duit di tangan itu ada 60 atau 70.000. Itu miskin. Tapi bilanya fakir, keperluan sehari 100.000, ada pokoknya hari itu dapatnya 30.000, 40.000 itu. Atau 25.000. Itu fakir ngarannya. Itu definisi fakir di bab zakat tuh nang kaya itu. Caranya fakir. Lalu yang kedua, nah ini yang mungkin banyak terjadi. Az-zamanah. Az-zamanah itu adalah الآفة التي تمنع من الكسب. Ada suatu penyakit atau halangan, al-afah itu penyakit pang, kekurangan yang membuat tidak bisa bekerja. Nah, berarti bilanya ada orang tua yang sudah sepuh banar, kada kawa lagi sidin, maka nang anak, sebujurnya kada nang anak aja pang lah, buhan al-furu', cucu kaya itu. Amun nang anak kadada, cucu jua ahli waris. Wajib menafkahi. Jadi ini kan letaknya bab nafkah ini setelah bab an-nikah. Kenapa jadi dirunutkan seperti itu? Karena nafkah ini akan berhubungan dengan keluarga. Jadi bukan hanya hubungannya ayah dengan ibu, anak, bukan itu. Karena ada ahli waris yang berikutnya lagi, bilanya yang di generasi anak tuh kadada. Makanya di bab zawaj itu, bab nikah itu akan membuka pintu kewajiban-kewajiban yang lain. Jadi bukan hanya sekadar akad nikah, قبلت نكاحها بمهر مذكور, kada itu aja, tapi ada kewajiban-kewajiban yang lain yang itu berurutan Dan bisa jadi itu bersambung sampai seterusnya, seterusnya tuh. Makanya misalnya ada orang beranggapan kumpul kebo, tahu kumpul kebo lah. Nah, ada tadi menakuni jamaah, "Ustaz jar, ganal dosa kumpul kebo kah adu domba?" Jar ulun tergantung kondisinya. Ulun kira nih sidin menakuni kumpul kebo nang itu. Sekalinya dasar menakuni binatangnya. Kasiannya nih binatangnya, ulun jar ulun sekalinya. Kasiannya binatangnya difitnah. Itu kan istilah aja lah, istilah bahasa. Kumpul kebo, adu domba, kupu-kupu malam, ayam kampus, buaya darat. Nah, itu istilah aja tuh. Kumpul kebo tuh apa? Orang berzina tuh. Berzina itu efeknya apa kayak itu? Efeknya selain zinanya itu dosa, apabila melahirkan anak, anak nih itu akan berdampak ke masa akan datang si anak tadi. Misalnya lakian pang, misalnya inya lakian, inya selamat di bab nikah karena kada perlu wali. Bujur. Tetapi walaupun selamat di bab nikah itu, walau kayak itu nah, cuma si lakian tadi karena inya anak zina, hukum agama memutuskan itunya kadada abahnya. Kada kawa bin abahnya tuh, kada kawa. Bin mamanya aja. Karena apa? Lahir daripada anu, hubungan yang kada halal. Nah, anak tadi berdosa lah nya. Nya kada berdosa apa-apa. Nang kuitan yang berdosa. Cuma secara hukum, nang anak tadi inya kada kawa benisbah lawan abahnya. Putus hubungan dah. Walaupun tes DNA muha mirip banar. Secara biologis dasar anak si ini. Tapi karena lahir bukan hasil dari pernikahan secara agama syar'i itu, inya kada ada hubungan apa-apa. Itu jadi pentingnya bab keluarga tadi, termasuk yang bab nafkah ini. Karena jua di pembahasan bab masalah keluarga itu adalah tidak boleh intisab bin kepada yang bukan abahnya. Itu kada boleh. Haram hukumnya. Jadi dahulu itu Zaid bin Harithah, kan Zaid bin Harithah itu hadiah dari Siti Khadijah gasan Nabi. Nah, anak angkat jatuhnya. Jadi di Arab itu anak angkat tuh kawa kayak jadi anak bujur, kawa menisbahkan lawan abah angkatnya. Jadi di Mekah itu sawat terkenal Zaid bin Muhammad, walaupun anak angkat. Cuma tradisi masyarakat waktu itu dasar kayak itu nah, kawa bin lawan abah angkat. Lalu turun ayat menagur, menagur itu kayak itu. Maka dipanggil dengan ngaran aslinya Zaid bin Harithah. Itu anu, salah satu hukum berhubungan dengan keluarga yang lain bin abahnya. Abahnya pang ada aja, hidup aja. Cuma kada tahu lagi abahnya di mana. Kayak apa itu jar nikahnya? Itu jelas dah wali hakim, kada kawa lagi dicari, keluarga kada tahu mana. Wali hakim tuh jelas dah. Nah, kalaunya kayak anak panti, abahnya jelas kadada, kayaknya tuh lebih nyaman. Nang tangalih itu nang kayak ini kasusnya lah. Urang tuh anak pintaan, anak pintaan. Imbah anak pintaan, nang kuitan angkat ini telanjur baulah akta kelahiran lawan kartu keluarga pakai ngaran bin abah angkatnya. Sampai ganal, sampai ganal itu. Nah, bila nang kuitannya ini, kuitan angkatnya nih, kada sadar diri, apalah itunya yang anak angkatnya bebinian, kena ngaku-ngaku jadi wali nikah. Sah lah nang kaya itu? Kada sah. Mbah pang kaya apa? Bepada bujur-bujur ya di KUA, ini lain anak ulun jadi wali nikah. Ya wali nikah tuh kena menikahkan kepala KUA jua. Bapokok bepadah ya. Inya lah nang wali indah menikahakan, bewakil lawan siapa? Lawan penghulu. Penghulu tuh ya bisa dasar penghulu, bisa jua kepala KUA-nya. Wali nikah ya kepala KUA jua kaytu. Bedanya di mana? Bepadah lawan kada, tinggal bepadah aja tuh. Untuk memastikan pernikahannya sah. Ini penting yang kayak ini. Jadi dampaknya tuh kemana-mana tuh. Yang masalah nikah tadi. Nah, termasuk nafkah tadi. Jadi syarat pertama al-faqru waz zamanah. Al-faqru waz zamanah. Jelas nih bilanya yang kayak az-zamanah ini sudah tuha, kada kuat lagi baangkat-angkat, jelas dah kada kawa lagi dah begawi. Maka bagi yang anak wajib maongkosi. Hukumnya wajib maongkosi. Lah, atau yang kedua, al-faqr wal junun. Junun itu gila. Gila. Nah, gila ini bisa jua lah, amun kaya wahini bisa jua masuknya nah. Urang mangalilu. Jua tuh amun kada diongkosi apa inya makan, kada kawa makan sidin. Nah, tapi ingat, jangankan disuruh bejualan, beusaha macam-macam, disuruh nyata kewajiban sembahyang aja bisa kada ingat. Hanyar sumbahyang, rasanya belum sumbahyang lah, bebulik pulang. Atau di tangah-tangah sumbahyang, ampih sumbahyang. Karena sudah mangalilu kada ingat lagi. Nah, ini bisa masuk kategori junun, bisa jua termasuk az-zamanah. Ada halangan gasan begawi tadi. Maka wajib bagi yang anak menafkahi. Nah, apa ya? Jadi antara kewajiban lawan birrul walidain itu apa ngarannya nih, beda. Kalau kewajiban itu kan ini menafkahi ini kewajiban ini, amun kada digawi berdosa. Kalau birrul walidain ini kada wajib, gitu. Tapi digawi membanyaki pahala. Salah satu bab birrul walidain itu adalah membayari hutang kuitan. Itu babnya birrul walidain. Sebujurannya membayari hutang puasa kuitan birrul walidain. Kada kewajiban nang anak, kada. Jadi kewajiban itu kita nih wajib menanggung masing-masing. Kaitu aslinya, dasarnya. Tetapi apabila ada orang lain, misalnya anak membayariakan, hukumnya boleh. Karena ada sahabat betakun lawan Nabi, kuitan ulun ada hutang puasa, ulun bayari, kayapa jar? Jar Nabi. Haji pang ya jua lah, ya jua. Sudah meninggal dibayarakan. Sembahyang pang kawa jua lah dibayariakan, kawa jua. Nah, ini pentingnya yang kalau di dalam hadis Nabi itu yang idza mata ibnu Adam inqata'a amaluh. Apabila meninggal, habis dah amalnya, kada lagi baamal. Kecuali tiga macam. Salah satunya kan waladin soleh yad'u lahu. Walad soleh itu jelas kada hanya mendoakan aja, kada. Tapi bilanya kuitannya ada tahutang sembahyang, itu nyata membayariakan dah. Asal tahu pang. Ada tahutang puasa, membayariakan aja. Ada tahutang duit, membayariakan aja. Waladin soleh tadi. Makanya waladin soleh itu bukan hanya sekadar mendoakan, tuh pasti efeknya luar biasa. Makanya kan kalau dalam rumus harta warisan, meninggal dunia nih, seseorang meninggal dunia. Nah, yang pertama dulu harus diselesaikan adalah kewajiban terhadap mayit. Apa itu? Yaitu dari memandikan, mengkapani, menyembahyangkan sampai mengubur. Jadi duit warisan sidin tuh gasan itu dahulu. Itu yang pertama. Bila sudah tuntung, hanyar hutang piutang. Pastiakan dulu hutangnya. Jadi walaupun harta warisan ada 300 juta, 300 juta, sidin meninggal, harta warisan tuh ada 13 juta. Tapi hutang sidin, hutang sidin 295 juta. Berarti yang jadi harta warisan berapa? 5 juta. Potong pemandian, diskon macam-macam, sudah ditawar. Lubang larang banar pulang. Jadi kawan ulun tuh bakisah di daerah Tatakan. Di situ manukar alkah tuh kada kawa langsung. Jadi memboking aja. Memboking. Bayarnya apabila, bayarnya bilanya ada nang meninggal, hanyar ditukari. Jadi harga tanah itu harga waktu meninggal. Nah, kuitan kawan ulun itu waktu masih memesan tuh sejutaan ja, pas meninggal harganya 4 juta dah. Larang kata nah. Dasar tanah bekuburan larang. Mun ada bisa alkah syukur banar dah. 5 juta tuh bisa mempas banar tuh. Jadi misalnya nih, misalnya aja lah, penyelenggaraan macam-macam, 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 habisnya 4 juta, hutang 295 juta, macam-macam tadi yang nyata wajib tuh lah 4 juta, berarti harta warisannya berapa? Sejuta aja. Itu aja berarti harta warisan. Nah, kayak itu merumusnya. Merumusnya nang kayak itu. Tahu langsung. Habis itu untuk orang tua. Wa ammal mauludun, adapun maulud, maksudnya anak nih. Fatajibu nafaqatuhum bisalasati syara'it. Ada tiga syarat. Al-faqru was-sighar, al-faqru waz-zamanah, al-faqru wal junun. Jadi fakir lawan masih halus berarti wajib dinafkahi. Fakir dan az-zamanah masih belum kawa begawi. Lalu yang ketiga fakir dan gila. Ini anak wajib diongkosir. Bila berarti pang bilanya sudah kawa begawi, urangnya ganal, sehat walafiat, wajiblah dinafkahi. Ya kada wajib lagi. Bilanya menafkahi pang, kayak apa hukumnya? Bagus aja, kada masalah. Ini ngarannya bab apa ngarannya? Sudah nafkah sunnah, berpahala gitu. Ya sampai kayak itu anu detailnya. Nah, dalam sebuah riwayat, kafa bil mar'i isman ayyahbisa amman yamlikuhu qutahu. Jadi bab nafkah ini, seberataan ada di rumah kita tuh wajib dinafkahi. Nah, itu. Kalaunya dahulu tuh orang ada bisi budak. Budak itu wajib dinafkahi. Hadis ini, kafa bil mar'i isman, cukup seseorang itu jadi berdosa, ayyahbisa amman yamlikuhu qutahu, menahan, maksudnya kada meongkosi yang jadi tanggungannya. Ini ada anak, bisi anak, orang tuh bisi anak, anak nih kada diongkosi, apa hukumnya? Berdosa. Kafa bil mar'i isman ayyahbisa amman yamlikuhu qutahu. Ini sederhana, tapi kayak itu hukumnya. Di riwayat lain, nah ini penting juga. Jadi lah rumusnya, seberataan yang di rumah kita, yang jadi tanggungan kita, yang kita haragu, tuh wajib dimakani, dinafkahi wajib. Dalam sebuah hadis, ini salah satu riwayat yang terkenal dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Ujar Rasulullah, "Uzzibat imra'atun fi hirratin sajanatha hatta matat fadakhalat fiha an-nar, la hiya at'amatha wa saqatha idh hiya habasatha wa la hiya tarakatha ta'kulu min khashashil ardi." Uzzibat imra'atun, bunyinya uzzibat imra'atun, tapi sebujurnya bukan hanya imra'ah seberataan. Bunyi hadisnya lah, diazab seorang perempuan. Ini sebujurnya bukan hanya perempuan, lakian kah ya jua. Apa gerang? Diazab nih karena apa? Fi hirratin, gara-gara kucing. Apa gerang kucing? Sajanatha, kucingnya dikurung. Hatta matat, sampai mati. Kucing ini dikurung sampai mati. Kenapa jadi kayak itu? Fadakhalat fiha an-nar. Jadi perempuan tadi mengurung kucing sampai mati, masuk neraka. Kenapa gerang? La hiya at'amatha wa saqatha. Kada dimakani, kada diminumi. Jadi bilanya kita ada gaduhan, begaduhan. Ini lain begaduhan buaya nang di Sungai Malabo tuh lain. Ini maksudnya begaduhan binatang, dasar binatang. Itu wajib dimakani. Bilanya dikurung, wajib dimakani. Nah, itu. Bilanya binatang kita tuh nah bakurung, wajib dimakani. Amun belapas pang, terserahnya aja. Tapi masalahnya amun wadah kita nih belapas, misalnya kucing lah, belapas banar, bisa behera wadah urang. Ayam, apalagi ayam, belapas, iya bujur inya. Anu, sehat walafiat, memakani baras urang. Mahancur tanaman urang itu. Tapi ini tentang bab menafkahi. Jadi bilanya dikurung, bilanya kurung, makani. Bilanya cagaran, bisa kada ingat memakani gitu. Bilanya pina kurus itu, kada temakani. Lapas aja gitu. Lapas aja. Nah, la hiya at'amatha wa saqatha idh hiya habasatha. Tapi ditahannya. Jadi misalnya wahini tuh ada seruan mencintai binatang, memberi makani. Rasulullah 14 abad dahulu sudah memadahi tentang mencintai binatang nih. Memakani ini contohnya kucing lah. Binatang apa aja berarti bilanya ada bisi itik dimakani, bisi ayam dimakani. Binatang apa aja. Begaduhan nang aneh-aneh pang, reptil-reptil tuh pang, iya jua dimakani, iya jua. Selama itu begaduhan makhluk hidup dimakani. Wala hiya tarakatha. Nah, jadi dikurung cuma kada belapas. Jakanya dilapas, ta'kulu min khasyashil ard hasyarat, maksudnya bisa aja mencari makan sorang. Aman tuh. Jadi misalnya bisi gaduhan kada dimakani tapi belapasan, kada berdosa jua. Nah, itu. Tapi sekali lagi ini dilihat situasi dan kondisi. Itu amunnya di kampung orang belapas binatang tuh kada apa-apa. Orang kayak sama-sama maklum aja dah gitu. Tapi bilanya yang di wadah kita misalnya situasinya berbeda, belapas itu menimbulkan mudarat ya tuh. Ya berarti dimakani pilihannya. Faqad dallal haditsu ala wujubi nafaqatil hayawan al muhtabas, wala siyama idza kana mamlukan wa masyghulan bimasalihil malik. Dalam hadis ini tentang wajib menafkahi binatang yang dikurung, apalagi binatang nang dikurung ini dasar tepakai, binatangnya tuh nang tepakai. Misalnya apa? Misalnya sapi membajak sawah, kuda gasan menarik kereta, misalnya. Binatangnya tuh dasar tepakai, wajib dimakani. Burung gasan mendengar kicauannya pang, ya pokoknya tetap sama, wajib dimakani. Apapun binatangnya wajib dimakani. Sudah. Wa nafaqatur raqiq wal bahaim wajibah. Wala yukallafun minal amal ma la yatiqun. Nah, kan seberat yang tanggungan kita di rumah tuh wajib dinafkahi budak, binatang itu. Tapi syaratnya misalnya budak nih atau binatang nih kada boleh membebankan kerja yang inya kada kawa. Yang inya kada kawa. Ini mentang-mentangan anu nang menarik gerobak ini sapi, diandaki kayu sing ganalan, kada kawa lagi sapinya begarak. Kayak sapinya kada bakal jua, kada boleh sakalinya itu. Menyiksa binatang nang itu nah mangalih kada boleh. Tapi inya jar pina kawa haja pang, inya kada kawa baucap. Inya kada kawa baucap. Ibarat baucap kada paham jua kita. Jadi kalau kita melihat ayat Al-Quran tentang binatang tuh nah, binatang tuh dasar ada bisi bahasa seorangnya. Cuma memang hanya orang tertentu nang paham. Kalau di Al-Quran itu yang jelas nyata paham tuh salah satunya adalah Nabi Sulaiman. Nabi Muhammad ada jua interaksi lawan binatang, Nabi Muhammad ada jua. Cuma kebetulan lain dalam Al-Quran kisahnya, dalam hadis. Kayak itu. Amun ada manusia pang paham bahasa binatang, nah wallahu alam pang. Belajar dari mana itu? Cuma kalau nya dalam Al-Quran tuh misalnya kayak semut lah. Qalat namlatun. Jadi ada seikung semut memberikan pengumuman, qalat namlah. Ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Di situ ada apa nih, interaksi komunikasi semut. Qalat namlah, ada seorang semut, mungkin ini ratu semut atau pimpinan semutnya. Ya ayyuhan namlu, wahai semut-semut, udkhulu masakinakum, lakasi masuk ke sarang. La yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Kayaknya Nabi Sulaiman lawan prajurit sidin lewat, tejajaki kita, buhan sidin kada tahu. Nabi Sulaiman mendengar Lalu senyum Nabi Sulaiman mendengar tadi. Jadi ada bahasa tersendiri ya tuh binatang. Dan apa ngarannya nih? Dalam beberapa riwayat itu memang salah satu mujizat Nabi ini berbicara lawan binatang. Berbicara lawan binatang. Makanya binatang ini bukan hanya sekadar pelengkap hidup manusia, ada, itu bisa menghasilkan pahala. Kita jar beri makan binatang berpahala lah, berpahala. Bahkan dalam hadis itu di Riyadhus Shalihin itu dikisahkan zaman bahari, sebelum Indonesia merdeka lah ya, bahari banar, mungkin zaman Bani Israel, perempuan penzina sampai anu di suatu sumurnya kahausan banar, lalu mencibuk banyu, kahausan kan, cibuk banyu nginum, penzina tadi. Makanya beparak anjing, anjing ini kahausan jua. Dalam hadis itunya menjilat-jilat tanah saking haus banar. Anjing kan jelasnya kada bisa mencibuk banyu, kada kawanya, beluncat banar ya kada bisanya. Lalu bebinian tadi mencibukkan banyu, dinginumi anjing. Imbah tuntung anjing, ngarannya inya anjing, kada berterima kasihnya. Langsungnya mengelunyur bukah anjingnya tadi. Dasar anjing kada, langsung aja itu nah, nya anjing liar. Imbah itu kada lawas, nabi yang waktu itu lah, rasanya lain Nabi Musa pang. Nabi yang waktu itu di zaman itu dapat wahyu dari Allah bahwasanya perempuan tadi diampuni. Lalu nabi yang tadi itu mendatangi binian tadi, memadahi, pian, dosa pian ni nah yang banyak tu nah diampuni Allah Ta'ala. Jadi bebinian tadi, alhamdulillah, mulai ini ulun tobat, ampih dah. Itu menginumi anjing itu. Nah, makanya apa ngarannya nih? Kan binatang haram tuh ada dua yang najis mughalladhah, anjing lawan babi. Babi itu jelas pang dah. Anjing nah, anjing ja. Anjing itu memang najis mughalladhah. Bahkan dalam mazhab Syafi'i, semua yang berhubungan lawan anjing tuh najis. Liurnya, paluhnya, bulunya najis berataan. Bahkan misalnya anjing kawin lawan kambing, anaknya apa? Ambing lah. Hybrid kayak tuh. Anaknya tuh nah, walaupun muhanya muha kambing, tapi karena di situ ada naturalisasi lawan anjing, ya dianggap anjing ya. Kawalah gasan kurban? Kada kawa, walaupun muhanya mirip kambing. Najisnya tuh kayak itu anjing tuh. Tapi dalam fikih, anjing itu ada pengecualian. Apa gerang? Gasan berburu. Gasan berburu itu kawa. Anjing ini nah gasan berburu itu kawa. Walaupun karena di hadis lain, di hadis lain lah, ini bisa jadi orang yang begaduhan biasa aja, kada gasan apa-apa. Bilanya di rumah tuh ada anjing, malaikat kada mau masuk, malaikat rahmat. Lain malaikat maut pang, lain malaikat rahmat. Bilanya ada anjing di rumah, itu malakal maut, eh salah, malaikat rahmat kada hakun masuk. Mbah itu apa pulang? Pahala tuh, saldo rekening pahala kita tuh nah kada kerasa berkurang. Itu bilanya memelihara anjing nih, hukum anjing tadi. Inya najis tuh. Tapi ulang lah. Anjing tuh boleh lah dibunuh? Kada boleh. Kecuali anjingnya gila. Nah, itu disuruh dibunuh. Oh, anjing biasa aja lewat. Anjing biasa nih lewat nih. Oh, anjing nih dia. Dasar anjing saya nya. Dibunuh lah, kada ada apa-apanya. Kayaknya kada apa-apanya. Kayak begana lewat ya kayak itu. Memangnya najis itu. Jangan sampai kena sandal, batis itu. Tapi inya bila inya sehat walafiat ja anjingnya, kada diapa-apai jua. Nya. Nah, mungkin penutup nih pas sudah Isya. Dikit lagi Isya. Binatang tuh memang ada beberapa yang wajib dibunuh, yang kayak berbahaya kayak ular wajib dibunuh. Cuma ya untuk anjing, anjing yang sehat walafiat itu kada dibunuh, kecuali tadi anjing, anjing gila. Nah, ini harus dipahami. Itu yang tentang anu, nafkah, menafkahi, menafkahi. Jadi menafkahi ini apapun yang ada di rumah kita itu wajib dinafkahi. Di rumah ulun ni kada begaduhan pang jar. Cuma di rumah ulun ni banyak tikus. Jadi bilanya makanan tu kada habis ulun bari ke tikus di dapur. Itu lain gaduhan. Itu hama. Tikus tu dasar disuruh dibunuh. Itu hama lah lain. Jadi harus dipahami makanya. Ya memang kalau khusus kucing malah, kucing itu memang ada beberapa dalam hadis Nabi itu nah. Bahkan kan sahabat Nabi Abu Hurairah itu dinamai Abu Hurairah kan ngaran sidin tuh Abdurrahman. Dingarai Abu Hurairah tuh karena kisahnya tuh sidin ini manu kucing. Jadi banyak riwayatnya tentang kucing. Jadi salah satu riwayat itu menyebutkan kayak ini. Abu Hurairah ini pas datang bertemu Nabi, anak kucing tuh sidin andak di sini nah. Mungkin lah tangan baju nih ganal. Jadi anak kucing tuh muat. Nabi melihat, oh berarti kam ini abah kucing. Nah, makanya dikiau abah kucing. Abu Hurairah ini salah satu riwayat menyebutkan kayak itu. Ada istimewanya itu. Lalu yang selanjutnya, wa nafaqatuz zaujatil mumakkinati min nafsiha wajibah wa hiya muqaddarah. Selanjutnya, bagaimana hukum menafkahi istri dan bagaimana juga cara menafkahinya apabila sang suami ini tidak mampu menafkahinya kan? Dan apa standar menafkahi istri itu? Ini insya Allah di pertemuan berikutnya. Minta halal, minta ridha. Subhanallah bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah.